Günlük hayatınızdaki rastgele olayların birbiriyle bağlantılı olduğunu düşündünüz mü? Mesela bir arkadaşınızı düşündüğünüzde ondan bir mesaj gelmesi ya da gökyüzündeki bulutları belli figürlere benzettiğiniz oldu mu hiç? Günümüzden bir örnek. Çevrenizde kripto para ya da borsa ile ilgilenen birileri mutlaka vardır. Grafikleri incelerler ve bu grafiklerdeki fiyat hareketlerinde çeşitli desenler görürler. Bu desenlere de anlam yüklerler ve gelecekteki muhtemel fiyat hareketini tahmin eder ya da ettiğini söylerler. Ancak bu desenler tamamen rastgeledir. Gerçek bir korelasyon içermez. İşte bu tür algılar psikolojide apofeni olarak adlandırılan bir fenomenin örnekleridir. Apofeni nedir? Rastgele ve ilgisiz olaylar arasında anlamlı bağlantılar kurma eğilimidir. Bu kavramı 1958 yılında bilim dünyasına kazandıran insan Alman nörolog ve psikiyatrist Klaus Konrad. Bu kavram şizofreni hastalarında görülen sanrısal düşüncelerle ilişkilendirilmiştir. Fakat sağlıklı bireylerde de rastlanan bir olgudur ve insan beyninin örüntüleri algılama eğiliminin bir sonucudur. Şimdi size en yaygın apofeni türleri nelerdir? Bunları sıraladığımda apofeni eğilimi gösteren birçok tanıdığınız gözünüzün önüne gelecek. 1. Pareidolia. Rastlantısal şekillerde yüzler veya tanıdık nesneler görmek. Örnek, bulutlarda yüz şekilleri, dağlarda figürler görmek gibi. 2. Cahillik yanılgısı. İki olay arasındaki bağlantıyı anlamadan ya da yanlış yorumlayarak ilişkilendirmeler yapmak. Örnek, bir kişi video oyununda kaybetmeye başladığında bunun nedenini oyun kolunun bozuk olduğuna bağlaması gibi. Diğer bir örnek, bir kişi başına kötü işler gelmeye başlayınca bunun gusül abdesti almadığı için olduğunu düşünmesi gibi. 3. Konspiryasyon düşüncesi. Küresel ya da toplumsal olayların gizli bir şekilde manipüle edildiği inancını taşımak. Örneğin, sağlık krizlerinin hükümetler tarafından kasıtlı olarak yayıldığına inanmak. Mesela Covid-19'un Çin tarafından kasıtlı yayıldığına inanmak gibi. Ünlülerin sıra dışı yaşam tarzlarını gizli bir topluluğun üyeleri olmalarına bağlamak. Mesela Acun Ilıcalı'nın Illuminati'nin üyesi olduğunu düşünmek gibi. 4. Gizli mesajlar arayışı. Belirli bir bilgi veya sembolün ardında gizli mesajlar olduğunu düşünmek. Mesela bir şarkı sözünde, televizyonda ya da bir gazete küpüründe bir mesaj aramak gibi. 5. Numeroloji. Sayılarda gizli anlamlar arama eğilimidir. Örneğin doğum tarihindeki sayıları birleştirerek kişisel anlamlar çıkarmak gibi. Peki apofeninin bilimsel açıklaması nedir? Nörolojik olarak apofeni beynin özellikle temporal lobunda gerçekleşen örüntü tanıma süreciyle ilişkilidir. Dopamin seviyeleri yüksek olan bireylerde apofeni eğilimi daha fazladır. Şizofrenideki halüsinasyonlar apofeninin uç örnekleridir. Sonuç olarak apofeni beynimizin dünyayı anlamlandırma şeklinin doğal bir parçasıdır. Zihin sürekli örüntüler arar ve bu bazen yanlış bağlantılara yol açar. Apofeni bilinci komplo teorilerinden, yanlış kararlardan ve gerçek dışı inançlardan uzak durmamızı sağlar. Kanala abone olmayı ve bu videoyu apofeni eğilimi gösteren bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın.